dobrodošlica. Nek sve bude igri slično, nekoj priči što se voli. Zar to nije fantastično biti prvi put u školi? Neko novo društvo steći, znanje, mudrost, vaspitanje. Biti bolji, biti veći, to je pravo osjećanje. Dobrodošli u svet knjige. Dečiji savez tebe čeka, da umanjiš svetu brigu, ovog časa, ovog veka. Ljubilo je šumo dete, dete nije dete, igračka za strine i tete. Dete je dete, da ga volite i razumete. Nećete li verovati, i veliki pesnik Gete, nekada je bio beba i veoma nemirno dete. Brkati hajduk Veljko, što je zlotvorno prašio pete, u početku je sisao palac i bio nemoguće dete. Junaci kosmosa, što lete na druge planete, prvo su sedevi na nošama, a posle su seli u rakete. Dete nije dete, igračka za strine i tete. Dete je dete, da ga volite i razumete. Школа.
treba nam karta, letimo na reč. Možemo sa krovom, možemo kod baštom, ne treba nam auto, imamo maštu. Vidjet ćemo čudo, doživjeti svašta. Mi imamo pasoš, ime moja mašta. Polećemo u sreću, kao u čoj šupe. Šta će nam rakete? Rakete su glupe. Kakvi avioni i bez njih je lako. Mi letimo maštom jer želimo tako. Vidjet ćemo čudo, doživjeti svašta. Mi imamo pasoš i ime mu je mašta. Ljubivoje Rašumović, Domovina se brani lepotom. domovina se brani rekom i ribom u vodi i visokom tankom strekom što raste u slobodi. Domovina se brani cvijetom i pčelom na cvijetu, makom i suncopitom i pticom u liku. Domovina se brani knjigom i pesmom o nebu, sestrinom suzom, majčinom brigom i onim brašnom